Punya caranya mah tong ya, kalau nyari temen yang rada beresan dikit, yang rada semenggahan, jangan yang gak semenggah mulu lu temenin. Ya Allah, bentar-bentar lu bawa temen yang rambutnya merah, bentar-bentar lagi lu bawa yang rambutnya ijo, yang kupingnya bolong digandulin batu, digandulin apa tuh kuping. Akhirnya semenggah dah, gak sreg bet gua ngeliatnya. Allah, orang mau bertemen ya, nih nyajarin ya, noh sama si Sudin noh, si Sudin, si Japar. Ya Allah, enak banget gua kalau ngeliat gitu tong, adem banget. Wah ya apa aja serebet mulu serebet, mainnya gak jauh dari musola, dari masjid, di pengajian, kan enak kita ngeliatnya begitu. Ini mah lumayan sama si Robert, bocah yang bentar-bentar celeng, bentar-bentar mabok. Lah coba itu, bentar-bentar lu main lagi sama si Maeng, yang bocah dikit-dikit narkoba, dikit-dikit ketangkep. Allah, bagaimana hati orang tua kagak was-was. Ya Allah, kalau jadi tangkep gua ketakutan. Ya Allah, tuh hati kita dibikin retak mulu itu sama anak. Ya Allah.